Nggih. Sing ada gamelan lén. Uling sekondén Covid to. Kanti penyakit baru teka. Tuni ke WC katolih masih. Kainé yén putih berarti akut ini. Ini mesti tahu ini, main-main ini. Ini. Ini bin penyakit bukan nadang tu. Hepatitis. Jadi ya main kemarin itu kan. Ini mara jadi kapal pesiar penontonnya. Sampai dua. Ini di gerbang LP katanya. Thank you, Mister. You is Bapak suling-suling for me. Where are you from? Tegalinggah? Né makadén buung, celekontong bin, payu bin, buung bin, mapitungan pang pat kanti krama banjaré sangkep né. Payu né, mana ané malu rapat malu. Lu kanti liwatan karya rapat né buung, yang ngigel apa. Akhirné polih, jangan orang ayah dikiring banjar Gulingan. Dharma Sabur, Bumi Sakti, Gumi Canggih, Covid idang ya. Ini sing banjar sombong sing idang. Itu banjar sombong bukan berarti sombong kéngkén, sombong dengan semangat yang besar, yakin bahwa yadnya nyidang terlaksana dengan sukses tanpa ada halangan yang berarti. Weh, majen di sana. Majen deh. Di jumah ada bedek ini bikul di sini. Di jumah ini ada bedek ini bikul dana punia. Wah, uling kangin ke kau. Terbypass dana punia. Aluh pas dupa, aluh pas dupa jinah yén jumah jange ada dana punia kéné paling aget ubat tegu. Né ya, né hébat né, hébat né generasi né pang boya nawang. Nak mayadnya kuda ngudiang koné raga ngaé upacara to. Nih, nih. Mundata montor linggih, Wraspati kalpa. Siap putu. Siap putu. Nah, kan, kan, kan. Ah, bang nakal, banyak nakal lu, wong. Bang, pada ada yang cuma melongo, belum main ada itu melongo. Ini dia, pada dia nak lumpuh, gitu, kan. Asal banyak nakal, anak-anak. Oke, gua suka gaya lu, bro. Ah, enggak. Nah, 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 nah. Nggak usah celana nih. Ini lesu. Iya, ngerosang nak mayadnya sing ada luwihan kén di Bali. Apa pun ini di bumi Badung di Dharma Sabur nyidang mayadnya ngunteg linggih. 35 tahun dilaksanakan sekali. Pin 35 tiban mara pin ngenteg linggih, ngudiang koné raga pang misi ngenteg linggih, pang kéngkén ngenteg linggih, sing dadi cepok kén gaé purna, sing dadi cepok gaé balé banjaré, sing wuk, sing udalin. Harus. 35 tahun sekali adalah terjadi perubahan generasi melalui proses perubahan generasi, pang tetep éling, pang tetep nawang kéngkén warisan leluhur di masa lalu. Itu tujuannya. Yén liwatan kén 35 tiban, bong masalin generasi ini ceruk jumah jangé bong 45 tahun mara ngenteg linggih betakon, kéngkén pidan bantené, Kak, bobongol pakai. Oh, bantené pidan kéngkén? Enggak. Bantené pidan kéngkén? Ah, banten. Apa? Nakonang banten ki bisa limang dina. Ya namaan jawaban yang terakhir, Kak. Ah, bantené. Bangke ditakonin tuh. Makanya raga ajak ke generasi, makanya cerik-cerik, bang ajak ke milu, ajak apa lagi ke pura, memang bakti, bakti. Biar sing inget, biar sing ngerti, tapi dia melakukan sesuatu 35 tahun lagi pasti mengingat memori itu, pasti tuh. Harus tuh. Makanya zaman jani nak onyo aja ini loh. Jumah jani udah cerik-cerik ajak ke pura, bang upah. Yuk ke pura yuk. Ngapain? Odalan. Apa itu odalan? Itu betara lahir. Méméné beler dong. Méméné sedang mau bedak. Ayo ke pura, ke di pura, Bu. Itu apa, Bu? Itu patung. Patung apa itu, Bu? Rangda. Kok aéng ya? Ya, rangda mula aéng, Upin Ipin malah lucu. Kenapa di Pura Dalem kok isi patung rangda, nggak patung Doraemon saja gitu? Ya biarin dah gitu. Kenapa begitu? Nggak tahu. Oh ya, ya, kayang bin pidan, panaké tetep sing nawang. Miraga dané ajahin panaké tuh. Ke pura, ngudiang ke pura. Nah, ada upacara ngenteg linggih. Apa né entegang? Linggih. Linggih apa? Pelinggih, karena pelinggih merupakan betara. Pelinggih itu apa betara? Makanya betara né pang becik melinggih di pelinggih, makanya sing ada betara bolak-balik. Yén pelinggihé orang tongos betara, tongos ngegén pelih. Tapi dadi kontrakan. Tongos. Beti pelinggih nika mau betara di Bali, makanya pelinggih sing dadi utak-atik karena satmaka betara sekala. Yén gitu daksina kan pelinggih. Jangan daksina, apa idang melinggih betara begitu sih lungan di kamar jangan daksina. Di kamar betara melinggih, maka di Bali itu hebat-hebat nak Bali. Mungkin je gaéné, kéngkén je konyo nawang betara. Nak Bali tu. Nak Bali tu hebat tu. Mila ke takon nawang betara sing, yén tiang takon nawang betara nawang. Kan apa betara biasa. Yang paling saya apa betara karena saya di pura. Mikir ke apa melasti gitu. Ngiring mriki pundut-pundut betarané pundut, tepuk betarané tu. Melinggih-melinggih betara rangda jaga medal, melinggih konyang bati tepuk betarané, kira sing ngerti cén betara, cén déwa. Déwa cén, déwa aji, déwa kompiang, déwa kakiang, déwa. Kalau déwa, dev, sinar, cén je sinar Ida Betara, cén percikan terkecil dari proses sinar itu disebut dengan déwa, dev. Bang, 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 bang. Ayo happy dong. Oh. Iya. Bang, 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 bang. Mana dum-dumin di balik, Bang? Ya, bang, bang, di balik, nyambung ya. Semangat, nak cerik-cerik, nak dunia anak-anak, nih, dia gugup, Bang. Udah opak jelas ibu-ibu, opak apa nanya, ya, banyak pelalian kéné, ada seger. Yén panaké kéné, yén mulung karpet, pun repot. Nak cerik-cerik dunia anak-anak. Kurang dangé bisa ya, ajak ke pura, ke pura yuk, nggak mau, paksanya ke pura. Yuk ke pura yuk, nanti kita beliin mainan. Nah, di pura sih kan yang bakti mainan dah ya. Pistol, laser gitu beli apa bahaya nih kok. Jelas jangan dididik anak-anak untuk membeli pistol-pistolan, laser-laseran nih kok. Mata timpal sorot tuh sakit. Lu kurang jangan itu panahnya pistol ya. Ini pistol, jangan ditembak temennya ya. Orang ya, ya. Pokoknya di paling bakti, karena bakti, timpalnya kok tembak. Tak. Boleh, wah, cimpit apa panahnya bangsat aja ya. Kalau takonnya nih, kurenannya, adik itu yang panahnya, oh, timpalnya tembak ke, Pak. Apa mau nembak pistol? Yang meliang, ya, nyai lengeh lah gitu. Pistol, beliang sing nembak, coba martabak, beliang ngamah, panahnya di pura. Raga beli tu. Makanya raga ni pang seken, ya, mayagi mayade, cara jani luar biasa, di tiang lah nyami sopir, karena pura niki, rompel dan nyidang nyarengin, karena mangkin wénten dadi mangku gedé. Si sing dadi orang pel-pel menjadi mangku gedé. Dan liwat menika aku. Awak-awak itulah hidup di sini kejadian. Dadi mangku yang mana jadi ponyo, jadi teluk kontong mas dadi mangku. Nggih, ini mangku alas Purwo. Oh, sopir mangke mangku labah Taman Ayun. Mangku tuh. Ini macam-macam ya, Pak. Hah? Cang mangku pelangkiran. Nah, kalau dia logonya CM, udah kadang teluk kontong mas, teluk kontong mangku. Tuh, ada dia. Dia. Iya, lagu nih, Gir. Dia. Gamelan, gamelan, izin gamelan. Oh, berubah gambarnya, Bang Deler. Oh, udah gamelan nih patung. Dia. Dia. Ah, ayo, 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 batu, batu. Gamelan lebih jauh, ayo. Cuat, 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 cuat. Gamelan, ayo, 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 cuat, cuat. Eh, batu, tuh. Ya, sing ya pesu, sing ya pesu. Ayo, ayo. Weh, lihat ibu, weh. Weh, orang siap. Eh, sing ya pesu. Awai, cuma kamu sing ya pesu. Orahnya gambar lélé. Kéné. Ini mati lagi sekarang. Ini cang nyetok gamelan lagi, gamelan lama. Lampu merah, bisa stop. Ini maksudnya, gamelannya ganti gitu. Gamelannya ganti. Oh. Merah, merah, gimana? Kita ganti, kita mana? Ini maksudnya jenis gamelan ganti. Jenis apa maksudnya? Jenis. Ini jenis kelamin gamelannya. Ini maksudnya itu apa dan anu itu tuh. Kenapa? Gending kan gitu. Kenapa? Ini ngene marah nyet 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 tuh apa? Nyet, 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 nyet. Diam, diam, diam. Kok dari tiga, mati lagi gamelan. Ada sing mati yang gamelan, gamelan ngoyong ini. Oke, kita gamelan juga ya. Yang bule ini gedé milu. Dong yo kedék, yo sing dadi kedék. Oh, ini jelas. Oh, mulai dini nih. Ah, you from dini? Delod bélé benjer. Delod bélé benjer. Mangku. Makanya, sombong, pemuda putih, dia udah selat. Eh, udah putih. Hah? Udah rambutnya mulu gitu. Oh, beda-beda. Eh, you mengke? Apa mengke? Mangku terus. Apa mengke? Bahasa Inggris. Apa? Fresh. Are you fresh? Ya, fresh. And you nyembah Ida Sang Hyang Widi. Sang Hyang Widi Wasa, ya. You ngeleneng, you ngeleneng, ini bisa ngeleneng. You belajar ini, yes, ngeleneng, yes. Oh. It's a practice. Praktis. Bahasa Inggrisnya kan practice. Di mana, di mana? Anak sih pesu dong. Sokir pesu kayak kucitit lah pesu. Ini nak mulu. Eh, ngigel, ngigel. Oh, gamelan, gamelan. Ane lén ada. Eh, ini yo. Tahu sih cuma aja. Oh, penyumun kan berubah. Gedot, sokir gamelan ning rada sing ngidang nganti latihan. Deng, Oh, sing nyapa su? Guling-guling, gamel, Ci. Gongnya boleh bunyi mah gamel. Ngoyong udah di sana dia pelih. Nah, ini ci bagian gamelan. Ibuannya mau pesu, ci. Mulia ci sing pesu. Udah, sing mulia ci, sing mulia, sing mulia. Supir, supir. Ngilu ci, Bang, gitu. Mati aku. Aing gua nak gamelan tuh kan paling mulai kan berubah, bin pesu. Ulang, ulang, ulang. Dia ya kalau mulai ini. You sing dadi kedék. Ya, you mengke sing dadi kedék. Basa aji sing kucit lénténg. Kan trauma jari-jari. Kuburan jangan jumah ngelejang lénténg kéné. Ini ngiga ngapa ya apa lupa. Mau kudus nasi balik. Sanggulné kucuk apa lupa gara-gara HP. Guys, kita lagi ngelejang lénténg, guys. Mau TikTokan. Tunggu pembalasanku. Jadi stres, ya. Lu rapat nggak ya, kamu lagi? Ya, sing besu, besu, besu. Ya, sing main kapan ya, sing. Ya, nemu kumat. Singgah apa tuh? Baris. Baris apa mau dua? Baris berdua. Ada baris berdua. Ada. Baris apa namanya? Baris dua. Ada cuma jangan baris mulai. Mari kita. Baris kerauhan. Oh, gitu. Ya, kalau ada cara tambah lebih enak ya, Kak. Kuning, hijau, merah, kuning, merah. Ada bola ada apa apa nih? Bola ada cengai-ngai. Apa tuh? Lu nak lighting ada. Lighting, ya. Oh, jangan, jangan. Mana? Ada jam, bisa suara jam, ada jam baru gede. Sing. Kaki-kaki itu muda mabok. Ibeten, ibeten bungsa kaki. Ibeten bungsa denungin si abok. Lengan-lengan ini si putih-putih. Apa ini gendingan? Gendingan sing bisa mau gending. Tuh, gending gong dulu deh, khusus tuh gamelan khusus. Apa tuh? Setiap pergi nang nggon uling 40 tahun latihan seka gong. Latihan, oh, mana, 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 kopi sekarang yang mana, mana, mana. Oh, ini selalu kan, aku kan selalu. Mana lu ini, ya? Ini Bang Gatot. Pang lagai pasti sing oyong. Ini ada, Cang. Ada, Cang. Kompor gas di sana. Ternyata bisa megang. Ini megang sate nih. Oh, pang lah, cik, pang lah, cik. Nih. Betul makan gaji buta, cik, mainnya. Ada di Bogor, ternyata. Mati, mati dong. Ayo, gitu, gitu. Tuh, angon diolah saja, cerbi senggol di ngaca. Nah, 1000, 1000, 3000, 3000, 3000. Tambah lepot aja, Mas. Kebot. Adi kebot. Ini tengawan tuh kebot. Kebot. Di kebot orang. Ada apa sih? Terus siapin kuah ke during ke, udah, udah. Wah, sing dong. Apa? Kuah limo, kuah kita berapa, kata apa, San? Wah, ada, Cak. Udah, oh, siap, Cisan. Ada jam wah, sehat-sehat minuman ini kok bening enak gitu. Apa ada? Wajib. Wajib kan? Wajib kan? Jangan dulu lu. Tapi itu Bu, wajib kan? Yang sampai ibu orang. Maksud sini? Wajib orang. Wajib, mewajib cuci tangan. Wah, kita kapan ini, wah? Beli jajo mewajib, Islam ke tangan. Tuh, jajo wajib tuh. Islam ke tangan, ayo. Kita cuci tangan dulu, Ci. Direpot sama ngomong aja Cina. Tadi repot. Wajib, mewajib, mewajib tuh malimo, iya wajib ya. Wajib itu? Wajib itu jajo ané makotakan tuh wajib ada. Oh, sing jajo makotak. Dia jajo makotak, dia jajo kotak ada. Beli lebih jak motor. Sedap. Gitu. Gua kan telepon ya. Iya. Bok, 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 bok. Bok, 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 bok. Itu jadi, nah, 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 udah ya. Bikin macam-macam, bikin apa? Ajang, zaman pidan itu macam-macam, jadi lebih. Ini nawang lebih. Ada kuang gede. Apa tuh? Bok. Menguap sih. Iya. Menguap. Si seken ciki jam ada. Nih. Bukan, bukannya nanti. Orang ada di gula ngejam gula kan, Bos. Iya. Iya, banyak di gula kan. Dia nggak mampu, mampu. Dia bisa, dia mampu dapat. Dia nggak jadi aku di gula kan, kita gula ya, kan? Di gula. Udah gula itu kan. Oh, masih gulingan. Ada sejarah ini umah ci ya di gulingan. Oh, pusing. Menurut sebuah percakapan bahwa guling itu, pokoknya guling itu kita makan banyak kemalukan. Kemalukan. Pasukan perang dari kemalukan di sini beristirahat karena pada saat itu menyerang Sri Jati. Sri Jati. Oh, ada ini. Ada, berarti ada itu Sri Kamper, Sri Kluwing, Sri Nangke, Sri Eban. Anu masih ada. Sri Susanti ya, itu. Makanya dari sini banyak-banyak gulingan, karena di sini adalah tempat daripada peristirahatan pasukan angkatan perang untuk Sri Jati. Oh, berarti kayak makin nyerang ini oleh persiapan. Ini jelas base camp, kan? Makanya sebenarnya Ngundang sing pererenan ada anak, oke, beristirahat. Ya, karena bulan-bulan di sini. Mister mengerti. Oh, makanya, ya, itu saudara. Sing uli dini menggulingkan gemo gitu. Tidak. Ya, menurut omong-omong. Ini omong-omong, ya. Bahwa ternyata kita negara menemukan. Ini bumi ini sing ada makan nasi. Ada kita? Saba aja. Maksud cinta. Darma Saba. Ini saya Darma Saba anak bumi. Tuh. Kami ini di Tegal ada, ada. Kita terkenal ada, ada Tegal Siwa. Oh, Tegal, ya? Wow. Oh, anti-anti ada bumi, yo. Anti-anti ada, Ji. Ngajar ngangin berarti ada banyak di pojok bucu ada. Banyak bucu. Oh, ngelor ini sibuk apa? Apa tuh? Bersih. Oh. Ya, bersih, pakai setengah angin itu. Banyak buahnya ada. Angin itu ACK apa tuh, Bu? Tuh, dia ada banyak bersih. Dia banyak bersih. Dia ada banyak buahnya. Udah. Karena ada diberikan kekuasaan tempat di sana. Ada sebuah mungkin kita, makanya sebagai benteng dari dini kadang-kadang bumi itu kita kunci. Oh, gitu. Oh, nah ada sejarah nih. Nah, udah aja nih, udah gini. Kemudian ada lagi. Nah, karena masyarakat ini melakukan yang lucu. Coba pikir, cang lengeh apa ci belog. Ini bener. Lo ngudiang ngenteg linggih, ngudiang ada ngenteg linggih. Pakai kan mesti ngenteg linggih. Itu bukannya masyarakat ini melakukan upacara tuh, yang nyuruh. Apa iya masyarakatnya? Sing ada ngatur yang ngenteg linggih. Iki anak, nah, ini lagi. Pidan yadnya nih, pidan puncak nih. Puncak nih? Oh. Tak uduh-uduh, ha? Kemudian Wraspati kalpa sing tumpak kalpa ada. Nah, Pak, kalau mungkin Mister, you know what is it? Wraspati kalpa, no? Wraspati kan hari Kamis. Kan hari Kamis sih kali lapor gitu. Ajak ini modal kamu, mau benci kamu nih. Iya, betul, iya. Nah, ada upacara tuh, caru nih, ada Wraspati kalpa. Ini namanya caru? Iya, Wraspati jadi kalpa. Apa caru? Sing nawang sing banjar dini takonin. Wah, bener tuh. Adan calonné Wraspati Kalpa, Banjar Kuningan, Désa Tegal. Tegal, kan sudah semua dah, nih. Nah, adi pidan orang, adi orang di Tegal Darmasaba, ada gitu. Wah, begitu, kan? Ada, ada. Tegal, dinas Darmasaba. Soal benar, dia pemirsa ini lagi. Ada kuasa apa nih? Tegal Sibang, gitu lah, kan? Jadi, wong sing mana apa? Sibang. Ada, ada, ini tuh udah tahu. Tegal Sibang, wih, Sibang udah Tegal itu. Nah, bilang Tegal ini. Bilang Tegal. Tegal ini nyamuk berayo tuh, nak sing ini lah tuh, nih. Itu di burung atau anu, anu. Ih, apa? Oh, di Banjar Genteng tuh. Apa aja Genteng? Usah Genteng. Itu. Awang cang kelian dia tegano. Dong Febri ya kan. Iya. Sinawang satu. Cang nak sing ada mulai lawar kemo. Cang keliwat kemo. Eh, kicau gitu. Udah singgah, singgah, singgah. Makan. Nah, itu kan orang makan. Nah, kita makan aja. Mulai. Sing bayar, nah, ini kayak doang, bang utang, ada sing cang beli lawar dong, jadi mana cang bayar? Makan, jangan sate, tak yo epe dah dong, jangan sate, jangan mimisi kuah, mimisi biasa aja makan aja. Oh, gitu. Ini lagi. Ini orang makan. Oh, enggak, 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 itu lebih masalah. Ini cang dong. Ya. Itu udah lebih sama. Coba itu masyarakat kita. Oh, bidan itu. Serang ada sana makan. Apa semut? Oh. Oh, itu satu orang. Ada semut. Nah, apa mau gitu? Sembilan kerja masyarakatnya, suka besi hilang. Kerjanya, di sini hilang. Nah, itu aku itu. Oh, ada satu itu. Ada satu itu. Setiap ngerjang hilang. Hilang. Makanya lalu yang mau, lalu bilang, apa namanya, kebijakan yang mana satu dibebaskan masyarakat ini, dia mau. Ini oleh main. Makanya kita kenal di sini, lah, kita kenal, uyong, kan, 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 kan. Begitu. Ah, kejar. Nah, nah, percaya saja, Ci. Nah, Ci uli Badung percaya, Ci. Ini acara di misi ngomong gitu, gitu. Oh, oh, misi. Itu acara seni gitu, nah. Tari Angon tuh. Tari Angon tuh. Oh. Berarti ini cuman ke tari, cuman ke kebun angon gitu, gitu. Sing rari angon tuh, angon simbol, makanya nama karya tuh misi nancep sunari. Oh, sunari. Misi nancep sunari, misi nancep pindaan. Pindaan. Banyak luung ya, nya. Ada gitu lagi. Munyin pindaan. Engken. But, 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 but. Oke. Ada yang mungkin nyanyi lagi. Engken. Lain munyin pindaan, eh? Engken. Ternyata ada simbol, tuh. Ada simbol. Makanya cara sunari, sunari. Si bolongan. Sunari si bolongan. Papat. Oh, papat si bolongan. Ye, misi benang. Benang. Begitu misi tambah. Tambah. Misi segitiga. Segitiga. Misi bunter. Tapi cara papat bola-bola. Bola-bola ini kita udah buka cangkang. Misi tambah. Misi segitiga. Si bola. Ternyata bola-bola itu kalau dia sampai. Ini sunari. Sunari namanya bola-bola, bang yang ngalih apa? Ngalih bunter. Ngalih yus. Ngalih yus. Ngalih menang. Ngalih menang. Bang yang menang, jadi sunari pasang. Masuk cikin. Makanya misi sunari, nancep sunari, misi bojok. Bojok. Kenapa bojok? Yang samping terus gede sih. Bojok tuh pinaka anoman. Anoman. Putran Betara Bayu. Betara Bayu. Banyak yang mau Bayu. Makanya misi pindaan. Pindaan. Oh, but, but, but. Gitu artinya. Oh, gitu. Mirip. Hah? Mirip apa sih? Yang berpikir, oh, yang sing orang ternyata Belanda tuh cuma filsafat sunari ternyata. Awas si bola hati lu filsafat sunari. Ada, ada banyak lagi boleh. Ada balang, ada gunung, ada bunter. Nah, simbol yadnya tuh. Ini maksudnya? Iya, simbol yadnya tuh segitiga, segi empat, bunter. Apa orang sih sebut apa soalnya, Kek? Iya, segitiga aja dong, Mas, nih. Beten. Beten, nah, ke Banten pertama apa nih, Bang? Apa, apa? Mesegah. Mesegah. Mecaru. Mecaru. Ikan tatakan caru. Tatakan caru. Tangkih, Kek. Tangkih, Kek. Tangkih segitiga. Segitiga. Yén di gamelan ada simbol, Mas, eh. Apa tuh? Segitiga. Segitiga apa? Apa kecek? Kecek. Makanya bedawang nalu simbol segitiga. Segitiga. Manajemen yadnya udah asal pol lancar, pipisnya luung cek, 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 asal beseret, pipisnya kacek, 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 kacek. Asal sing tepuk pengeluarannya pemasukan, pucekang, pucekang, pucekang. Terus segitiga. Segitiga. Di manusia misi segitiga. Apa tuh? Cawet, eh. Oh. Dibentuk cawet segitiga, makanya nih pondasi yadnya dalam rumah tangga. Maksud cincin? Mulang pekelem dan mendem pedagingan. Segitiga, eh. Oh, makanya bur buah suah. Wah, maksud cincin? Asal nih mencelep pasti mau geburan bumi ini. Asal bon nih celepang ya begeburan, bahwa asal nih penyelepang begaburan gitu. Oke, tuh. Buah. Buah. Asal mau bener mengengsokan mau buah. Mau buah. Nah, ini kan suah. Mau suah. Nah, mau suah aja. Ini dua. Ini nasi. Terus segitiga. Oh. Segi empat. Berarti berenang udah sih kita buka. Oh. Berarti kita, berarti segitiga. Segitiga yang cuma empat, ya? Yadnya gitu segi empat aja. Segi empat, ya? Maka nama yadnya cén dari merepat. Merepat, cén? Di pelinggih, muan pelinggih merepat. Oh, berarti muan pelinggih. Berarain pelinggih merepat. Berarain merepat, merepat. Itu merepat. Merepat. Pantané selo mekatkat. Apa itu, Bang? Katkat. Katkat. Di Taman Pulau Gembal. Taman Pulau Gembal. Suci. Suci. Milu cuma suci buntar. Oh. Taman Pulau Gembal. Taman Pulau Gembal. Katkat. Katkat. Oh, itu konsep merepat. Merepat. Jadi manusia nih. Ini. Awak. Awak. Yang di gamelan gangsa. Gangsa merepat. Merepat terus vertikal horizontal mengeding menek turun tetap ke samping simbol vertikal horizontal simbol tapak darat keseimbangan alam semesta. Oh. Buntar. Buntar. Dhuwur. Dhuwur. Daksina. Daksina. Tamas. Tamas. Oh, nyuh. Nyuh. Menur pelinggih, makanya ngaé pelinggih, menurnya sing dadi langon kotak, harus langon buntar karena simbol daripada windu. Oke. Masekeh di bataran pelinggih, ngaturang daksina tamas apa-apa magenep di muan pelinggih, guna windu. Oh, gitu. Ini manusia nas. Nas. Oh, makanya apa betén? Maksud cincin? Ini apa tuh nas keleng ada ini? Oh, gitu. Gong masih gitu. Gong itu masih? Buntar. Buntar. Kedua. Kenapa? Yang ngejang gong betén. Betén? Kena kenapa itu betén ya, sama gong? Menggantung. Sing. Sing ya ada gong. Apa dah? Geng ada. Oke, tuh. Kan gong dua. Dua. Simbol buntar. Simbol buntar. Kepala. Kepala. Oke. Oh, cara jani lagu di sini. Nek madan rakat di Jambu Dwipa. Iya. Di Jambu Dwipa. Ini di Tegal. Oh, Banjar Kuningan. Sing ada Jambu Dwipa orang. Itu Sang Prabu di Jambu Dwipa nih. Oh, itu Sang Prabu nih. Oh. Gitu. Oh. Nah, itu nak misi sedeng-sedengan. Rasakan, oke. Stres-stresan. Stres-stresan. Yang sing bener benatain ibi nagih beli guling. Aja. Guling. Guling ya. Belian cang beli guling, lambat ben 5 menit. Man. Guling dhuwur meja be. Oh. Sahabat. Ini sahabat. Sing tawang cak apa masalahnya cak sahabat aku guling. Guling gulingnya? Sahabat aku bibihnya. Oh. Makan ada dong. Ya, Jil. Ini. Oh, Jil. Ini tuh, Jil. Ada si topeng nih, oh, Jil. Adi, adi. Jil, gitu naik. Eh, pada lihat, Cing. Gimana lihat? Jelema kadung tuman kadung cai. Ini sudah. Ini. Ini maunya dia gini. Oh, oh, oh. Beda. Gini, gini, gini. Sing kena benci. Dia mau kena, kan dia mau dakon. Ngenyengcengan jagat ini di Darma Sabo apa sih nama? Darma Sabo. Darma Sabo orang diguling. Aduh. Bungut tak kena. Eh, berarti ini tukang cengceng, eh, di gulingan. Di gulingan. Oh, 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 oh. Gelah Raja Diraja. Oh. Raden Suryanata, nating Radini di puri, Pak. Raden Suryanata. Oh, oh, oh. Oh, dia punya orang Suryanata? Suryanata. Eh, di sini. Di puri. Puri apa? Iya. Puri Raja. Iya. Raden Suryanata, dijo Raden Suryanata. Eh, bos kasang sih nanti tumben sih mau ngarahkan ini bali-bali ke ini doang. Gelahnya nih. Gelahnya nih ada nih. Oh, bangun tuh kena sih. Itu ujang, cang aja sih. Oh, oh, oh. Adi mau cai-cai sih lah. Mau cai nyen. Orang raja, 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 raja. Raja? Mana lah ada raja miskin begini? Eh. Ada lah raja miskin. Raden Suryanata ne panadi pangajak karya mangalani raja diraja dulang mangap dini di jagat Jambu Dwipa. Oh, itu sang Apa ini? Surat ci. Hah? Coba ngecek kuping deh. Ida Sang Prabu Raden Surya Nata. Kan orang raja, jadi orang Sang Prabu mungkin suka pakai gelis. Raja apa Sang Prabu? Raja. Raja nanti Prabu. Raja misi Prabu. Prabu raja, berarti patih sing milu. Hukum. Oh, raja. Oh. Jak sing ada benar tuh, Ci. Benci kan, Kak Ci, benar. Nemer-nemer kawibawan raja, tumben gelah napak pertiwi dini di jagat Pegulingan. Raja lacur. Iya. Ternyata ngadep ember, ngadep ember. Adi ngadep ember. Ember, emberan, nyampah, nyampah. Apa nyampah? Nggih. Sujo, sujo. Sujo, sujo. Cara ngomong aja aden, Ci. Mana begitu? Sampun ati, iki padane. Atur banyake, lelontek, payung, pagut, pang siaga, nyanggra, pemedal, linggih gelah, dini, dadi, matengah, di jagat, Jambu Dwipa, sinawang, tongos, Jambu Dwipa. Iya. Dadak berikit. Dadak, tangan jambu itu. Wah, wah, ini mau amat lu mau stres nih. Sing ini nang langsek mulai. Apa susu kok? Ini, Oh, langsung kunang raja busana pun sira. Ayo, ayo, ayo. Raja Dwipa. Yang berpikir tulisannya siap jo, siap jo. Yang berpikir udah dilarang parkir, nyén nak bani parkir dini. Coba aja. Dilarang parkir, yang dini parkir. Saya mau gantung motor di mana? Lu udah panggul misi matanya petani. Berpikir deh. Seger nih. Oh, nerang nih. Oh, suruh Sang Hyang Panggul. Woi, mana lihat? Beda siapa suruh? Ngayen bos yang tahan pesuang lo. Jep calon anak encak aja kali. Iya. Eh, Kevin. Ngoyong yang persiapan gamelan apa? Ajak dua mah. Oh, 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 oh. Wong wicilan kunci Kunang raja busana raja raja. Ratu peratu. Aon. Bocok. Oh, bocok. Sing kéto. Kadén si barong landung kesune. Raja, raja. Oh, raja. Raja, raja. Eh. Nah, nah, nah. Raja, raja. Itu mulai itu apa ini? Mau gending benong halu, gelah malu, maru mau gamel. Tetabuhan, tetabuhan, pameciri, pemedal, sira nakera. Nggih, nggih, nggih. Ah, ah, ah. Benana bungut cik. Wah, wah, wah. Gitu. Oh, aman, aman. Eh, cik, lé. Bobok satak. Lambat, lambat, lambat. Ida. Cang malu magending, aduh. Dengan kali mulih kayak budak kan pesu nih. Tepuk tangan, Bang Ria. Dang, dang, dang. Soang, soang, soang. Tenang aja, aja. Aduh. Tenang, atur, eh. Ibe kéné. Itu. Cenik kaé to. Oke, Bro. Hei, hei, hei. Bibi, bibi, bibi. Kemudian di PLN pakai masang cuk. Sik. Milu sik. Sik. Yén sik milu sik. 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 Kayak ci kéné sik. Otak ci bono. Sing ya cara sira nate ngerak. Umén. Wah, dibringkit, eh. Yén sing cager, do dadi raja, do dadi mangura. Né, orén jeg liak. Darma Satua panamah bungkul raja né. Kekija né. Yén ada raja. Maksudnya sing kayak liwat aja né. Wah, sisir. Sakit rasanya. Yo. Oh, keyboard. Wah. Nyén? Cai, Bo. Nah, ngomong, ci kasar ngomong, cang milu kasar masaut. Bang ya mawibawa, pematan, pun sira natenan, iwasin kori barak ini. Sing kori barak. Langsé ya busung to. Kéto ceritané. Bang ya mawibawa, dadi tedung jagat, ngisiang gumi dini, di Darma Saba, ya. Di Darma Saba. Jambu Dwipa. Di Jambu Monyet. Di Darma, di Jambu Dwipa. Kéto nyén satuan préngon pancing. Bapak dulu gitu, bapak ke sini, bakat di tanah satu. Apa? Bapak weruh kiti ulun wipraya pacat kadang Sang Hyang Sastra. Weruh uwat tapi sira Sang Hyang Puri Pinasaka pasek kuning sastra. Nah, cang ngomong kéto di ci dua kencang. Itu dah apa itu? Bisa gitu awalnya itu apa itu waktu. Mang Rapi ini emang bos kasar gitu aja. Nggih, Ameng Rampini, Ameng. Amah itu bahasa apa tuh? Anu so singgih bahasa nawacita tuh susila. Amah tuh halus. Apa ini? Halus amah tuh. Ang kelawaning mah. Ang mah, ang nguripang, ah matiang, makala asal mati mah cewek tuh. Ah, mati. Ini belum mah, yo. Ah, sing. Awak sih tuh. Ya, awak sih. Awak tuh tuh. Ya. Eh. Kur, pikir. Apa kur? Ini bener-bener ini kur ngomong ada. Aduh. Sokir, sokir, sokir. Sokir. So, ah, mikir. Wis keras. Sokir. Eh, nah, nah, nah. Ampun, biksu. Itu apa? Paman Mangku sing dadi paman Mangku. Paman Senap. Paman Senap Mangku. Kapan Paman Mangku ya? Inggih kabar deh. Biasa. Wah, lo mau buduh ini? Wah, dia buduh. Onyang ngajak buduh. Di buduh. Ada buduh ngajak. Ada buduh ngajudi. Ada buduh ngajak. Onyang ngajak buduh. Cai ada buduh ngigel. Pijo ya ada langsung ngigel. Ini murid. Iya, ada murid. Sing. Pulas cuma. Eh? Iya. Cina dulu. Ijo cuma kali. Nyén dia wani mulih. Bang sing nebuk mrurung. Dua kali ada pergi dong jam 11 nih. Nah, kenapa dia rasa boleh? Ketawa aku ini. Eh, iya. Cina dulu. Ijo cuma kali. Yuan mau dapat 100 batu. 100 batu? Yuk, yuk. Ya, Mas. Ane 100 batu. 100 batu. Onyang makan sama. Anak ija nyak sih. Ring 100 batu. Yuk, yuk. Medangan kalih ring medangan papat. Papat. Medangan papat, nomor senjata tapi nenten. Dia sing nomor senjata. Ane sing nomor senjata, berarti sing ada dia. Ya, sama katanya dia lebih dari 100 batu. Ibrahim rumah sana lagi kan satu. Oh, nih. Bukan piring atau makan, yuk. Ane nyemak piring. Lu miring. Saya nyemak piring. Kawingkin tukang pasir. Oh, kawingkin buli. Nggih. Enjoy. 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 Wis. Gila, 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 gila. Apa orang tuh? Ucapan pakai buruan tuh, ayo, buruan tuh. Maksudnya kan? Aja dong, saya duran. Maksudnya? Aduh, nih Kang, aja dong. Iya, iya. Yang duran dong. Iya. Oh, aja dong. Buruan dong. Oh, aja salah. Buruan dong. Sing gitu. Buruan sing gitu. Lén pada aku nih, lén pas saut nih. Gitu. Oh, aja dong. Buruan dong. Oh, aja salah. Demikian dong. Buruan salah. Oh, iya. Sing jasa sopir aja. Oh, aji kulun, aji kulun, aji kulun. Lindung, lindung. Aji kulun. Aji kulun, kurang, kurang. Ini kurang, kan? Iya, iya. Kurang. Oh, aji kulun. Kurang, kurang. Oh. Kurang. Oh, ini kurang. Oh, iya. Apa ya kain? Mak kena. Oh, biasa. Bongkar, bongkar. Lih, kita boleh main. Hah? Oh, tinggu, tinggu, tinggu. Kata. Tadi kata. Yang boleh kata. Sing gitu. Jengkel. Jengkel, kata dia betul, nih. Ah, tinggu kakang, ah. Oh, kakang, ah. Iya. Ini, ini. Wah, tinggu. Kakang, ah. Wah, tinggu. Kakang, ah. Wah, iya. Hah? Wah, iya. Ini cewek, cewek. Cewek. Wah, ini. Hai, gimana? Wah, ini. Wah, tadi ngoyong, cing. Ini model. Wah, lagi, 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 lagi. Aduh, nyawa. Baju kan gini. Eh, ini, ini. Aduh, tadi sokir. Kir, apa orang? Wah! Adi kong, adi kong, adi kong. Wah, beli bodohan, beli bodohan. Adi kong, adi kong. Wah, ini, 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 ya. Kakang mah, kakang mah. Oh, mama, mama. Udah, udah, mama. Kakang mah, kakang mah. Udah, udah, buang ke sini, ya. Kecil. Hah? Boleh, boleh. Kakang mah, kakang mah. Anjing. Adingo, adingo. Oh, adingo, adingo. Sini, sini, sini. Sini. Langsung ngerti, nah. Kakang mah, kakang mah. Udah, udah. Apa udah, udah? Sini, sini. Udah, udah. Sing gitu. Ulang, ayo, ulang. Ini komandan. Saya nepuk minuman di warung, bales uling Yakult, Aqua, kanti galon. Pas. Sekarang. Oh, ini. Ayo, lu bales. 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 Tenang, tenang. Hari mana? Hari. Oh, sudah mati, sudah mau bersuara. Pembersihan jarum. Bersihin jarum. Paman, kita masih pada. Paman, kita masih. Tenang, tenang. Yang mau ayu-ayu, sing rapi, ci berhenti, sing rapi, ci berhenti. Bagus, ini perlu ngomong boleh. Nyén sing stres, nyén sing ingu. Ngadakan karya aku ngenteg sebangan ini. Ngenteg linggih. Linggih. Mau padutosan agung. Wartiko, kéné. Wraspati Gaba. Wraspati Gaba. Betul. Jak imu né gudang-gudang kadén dua nunduk gaé. Betul. Sing ada beres. Ya, nu masih ada kuangan ibarat itu. Nah, pikiran ya, iya. Kuangan ya ini. Yén nyidang kena gelah kali ada gelah suci, itu baru nyidang jangkep yang telah bukan. Iya, ngaé karya ané madan Wraspati Gaba. Harus misi ané madan Kebo Yus Merana. Yus Merana. Yén nyidang anggrek bulan. Anggrek bulan. Dijual itu. Dijual itu. Kebo, misi memanakan kebo. Nah. Dijual apa? Ini sing kebo tak kolén kan sing nawang. Kok jalan Kebo Iwa lah, kok diteduh ayu. Wah, jadi jaya babakat ulam suci. Apakah itu ulam suci? Nah, jadi. Ibu Budi ngetakon di dia. Itu ngalih sing mau seni, ngalih ni dia yang ada ulam suci. Hah? Oh, ditu ngalih ulam suci. Di dagang urutan blok demah. Mana, eh? Ada so suci. Sebelah, Pak, eh. Oh, iya, tapi. Wah, dia boleh nggak? Nah. Yang tetap si mau pesan tes. Oh, itu berapa tuh, kan? Lah, jadi itu udah kan makan tambah sini. Oh, udah, udah kita tambah sini. Udah di sini. Di sini, ya. Mau lewat tadi, awas. Duh, ayo. Aneh, itu kenapa anu ada ulam suci, lah, sah. Iya. Bang bakat, kan, bang bakat. Biar mandi, biar nginap, ya. Iya, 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 iya. Tahu, pindah Yohanin bapak nih, cuma. Ring. Hei, hei. Hei. Ngerep dong. Ngerep dong. Wes. Ané semengan meli obat. Paramék, kulik, ban batu basuhan. Batu ni silapin obat kutang. Tapi lu, wayah bumi ini suba deka diajak-ajak Durgaya. Déwasa cai. Aspal bisa mentik punya biu. Nang mula metegul, Pak. Apa tawang? Dilarang parkir, tinggal makanya sih parkir punya biu ke mentik. Ya. Nang iwak sedau. Eh, angin. Angin tuh. Ada nak lu mereka raja klub, mirip ni. Ning ngelang wilayah Jakarta. Dodong awak minjem nyen toli masih mau. Iya. Nak lu ajak dulu kena arah bisa sama. Lembur.